Karigende tokobe kyomero berisine kone kibuna habanta bagotungonyora lichibesi abasenchire bonete nasinga kichubonete rikonyara kubasira asenchire mu yokonyara kwegendereria asiri tukulia lera nsemeli ya social protection kubwatirana amuni chibengi agati yabengi ya KCB kwitia mu chibengi chinde niko bayikira nsemo na mu nsemeli ya kyogora mu nsemo chinde rikone kibuna abanta bagotunkweli kibale bosi bochikonyara chibesi chikurwa sensemo ya serikali gati yali bayikira na senseme yone gati yabagotubanya rekobole serikali bane kibuna ekroba kubwatoka chibesi chingo chibwa tukabara sobwango ili banyara kwe kinelia hana mwenye na kwe genderelia kubwata kanabuna nogo tenyara kiri kumobogenderete kokonga. Alikuru pongezi sana ase serikali ya ito tukufu sababu ya rengereri kuchalia abakotu aba. Nonye problems kile chinyinge bunabona abakotu aba mbabwata mangana amange mbili sukali and whatever lakini serikali ya bugiri jukumu yogosira. Iko nanye pongezi sana na nditi kagendere mono nalo kotebanga nonye ni chibese chigachigocha chiaji cha mapema kirumutienyi bachinyora egekwerera nali chiko bakonya n'abantu babo tirimba bwata marwira mange abachandite batetokana nyagitari achiko bakonya iko nale ko pongeza serikali yetu yekorawa no mu president yetu mwanjwa William Ruto asinge njoko nyora babatwaba komarigeria byasa yobo botu abana kanyore chumbi bakorie nale ko inyore kwanye kwetebya serikali enyore n'ababora kana bo bara abange bataranyora kibese mbara registered baba inyore na barabo mbana kolera nali bara amanyenga serikali nakorete neraro nditokonye kiagara chingutia terera bagotu tubwatia sitoragenda tokore konda tonyore amabira ya tororeire ngantu gutukunyara tutore titaiki abana baria bakebabate chinguru otororera amabira ngatiga tobegeru gento gake tiga chinje ntonywere sukari ntogore sabuni kwisiga na into torore na banyu bono como asikara koreke tokobeka kasinya saena acha ari mugambi itu agenda na byansi